Kāti e te iwi, kei te kōkirihia te pire a te Rōpū Tōrangapū Māori, he whakakaha ake nei i te mana o ngā hapori e pā ana ki ngā pūrere petipeti, ki mua i te tirohanga a tētahi o ngā kōmiti whāiti o te Whare Pāremata i tēnei wiki. Nā reira ko te wā tēnei e tāpae atu ai te motu whānui i ōna whakaaro ki taua pire. Anei ngā whakarāpopototanga a Ngāhuia Wade e pā ana ki te pire me ōna pānga ki a koe. Ko te mana o ēnei momo whare kei te whakahokia ki te iwi i raro i te pire a Te Ururoa Flavell. Kei te te hāpori tonu te kōrero. Nā runga i tētahi poari, momo poari nei, ka whakaritea hei whakatau i ngā, ngā tikanga mō tēnā rohe, mō tēnā rohe. E ai ki te pire, mā ngā hapori e whakarite i ngā wāhi me ngā mīhini petipeti. Ko te tikanga o te pire ko te kī atu, ka whakapōtaehia ngā, ngā, ngā mīhini. Kei roto i tēnā hāpori, tēnā hāpori. Poker machines or gaming machines are a part of the hospitality business, they are part of the bars, just as food is, just as alcohol is. Ko Reg Hennessy te toihau tuarua o te rōpū manaaki ā-motu, hei tāna, he pire pai. We're the operators, we, we just get paid a site fee to have these machines in place. And we never chose originally to have these in our business, we've designed our businesses, a portion of our businesses, to host these things. I te rohe o Rotorua, 28 ngā whare petipeti, e 408 ngā mīhini petipeti. I te tīmatanga o tēnei tau, i Rotorua nei i heke iho ai te nui o ngā whare petipeti mā te kotahi, me ngā mīhini petipeti mā te waru. Nā reira he aha te take o tēnei pire mehemea kua tīmata kē te heke? Ko tā mātou ko te whakamāmā i te āhuatanga o ngā taumahatanga ka pā mai ki te hunga ka whai mai i tēnei huarahi. Yeah, I think it's great. I think it shows a lot of courage by him and I, I, I think it's admirable that he's doing it and I'm rapt that it's been done in Rotorua. Kai te tautoko te Rōpū Nāhinara i te pānuitanga tuatahi o tēnei pire. Ngāhuia Wade, Te Karere. Nā, kei te tautoko a Hone Harawira, kaiārahi i te rōpū Mana, i tēnei pire a te Rōpū Tōrangapū Māori, engari, hei tāna, me kaha kē ake. Kei tōku taha a Hone Harawira i tēnei wā, tēnā koe Hone. Kia ora Scotty, haere mai hoki mai ki te kāinga. Tēnā rawa atu koe. Hei tāu me kaha kē ake te mana o tēnei pire. Whakawhānuihia mai tēnā whakatau āu. Tuatahi, me kapi i ngā, i ngā whare o ngā, ngā mihini nei i roto i ngā hāpori pohara. Tērā te tuatahi. Tuarua, me tirohia ki te Whare o te Rangi e tū mai nei, kia whakakahoretia i taua whakaaro, mā rātou hei hanga i te, tētahi whare hui, kia uru ai wētahi kei roto. Tua atu i tērā, tautoko ana au i te kaupapa Mā te whare kei a ia wētahi o ngā mihini nei te whakaaro me pēhea rā te hoko atu i ngā moni, te, te tohatoha atu i ngā moni. Kia kaua e tuku atu i wēnā moni ki te, ki te hutupōro, ā, ki te heremana ki a wai rānei engari kia waihotia ki roto i tērā hapori. Kei te kōkiri pire te Rōpū Tōrangapū Māori e pā ana ki tēnei take. Kāre koe e kōkiri ana i tāu ake pire, he aha i kore ai? Ko hau anake. Ko hau anake, tērā te take. Tini ana ngā kaupapa kia mua i taku aroro, engari tautoko ana au i tēnei pire. He tīmatanga tēnei kia oti ai tēnei tāhae i ngā pūtea a te pani me te rawakore. Me whakatū rāhui ki runga i ngā mīhini petipeti, ngā pūrere petipeti hou? Me rāhui? Tautoko ana au i tērā whakaaro. Engari tuatahi me tangohia atu i ngā hāpori pohara, i te mea kei reira te tini me te mano. o ngā, o ngā mihini nei. Tango atu i, i te pohara, te tuatahi tuarua, me, me whakarāhui ki runga i wērā atu. Mm. I wāhi kōrero mai koe mō te whakaritenga i waenganui i te kāwanatanga me te whare rangi, te uh, Sky City. Uh, te whakaritenga e pēnei ana te āhua, he whare hui hou mō ētahi pūrere petipeti hou. Mm. He pēhea ō whakaaro ki tērā whakaritenga? Me tirohia ki te, ki te karanga Ngāti Whātua. E mea ana, Me hanga rātou i tēnei whare, mene whakaae ana te kāwanatanga, horekau he petipeti kotahi. He aha te take e piri tahi ana te pāti tauiwi nei ki ōna hoa tauiwi nei i Te Whare o te Rangi, kore whakaae kia hono atu ki a Ngāti Whātua. Tirohia ki te iwi e mea ana mā mātou e hanga i te whare, horekau he utu tā te kāwanatanga, horehau he mihini pēnei. E whakapae ana koe he kaupapa huna, he kaupapa tinihanga rānei i roto i tēnei whakaritenga i waenganui i te kāwanatanga me Te Whare o te Rangi? I te mea ko te hihia o te pāti whai rawa hei hāpai i ōna hoa whai rawa. Hakoa ngā mamae e pā ana ki te pani me te rawa kore, koia tō rātou āhua. Te hīkoi, kua mutu te hīkoi iaianei, e pā ana ki te hokotanga o ngā rawa o te motu. Ka ahu pēhea rā ināianei? Ā, e mea ana Mike e hiahia ana kia haere ki ngā wāhi pērā i te Brazilian Embassy, ko Petrobras tērā, ki te whare o te, te Tāhuhu o te Mātauranga, ko, ko Morewa tērā, ki te kāinga o ngā Tallies, ko, ko AFCO tērā, me wērā atu kia mōhio ai, ā, kei reira tonu te raru, engari mō ngā take atu i tērā, kei a Mike ngā, ngā whakaaro nui. Engari, e tautoko kaha ana au i tōna kōrero kia tū kotahi ngā iwi hakoa ko Māori, ko Pākehā, ko wai rānei, kia whakakahoretia i te tāhae o ā tātou rawa me ōna āhuranga katoa i Aotearoa. Kia ora rawa atu koe Hone, ngā mihi nui ki a koe. Koe anō hoki. Tēnā koe.